俺ん家の裏にある建物も、あ、本当だ。うん。結構この辺もまあいいんだろうけど。怖いな。何回も来てるとその反応ができなくなっちゃうんですよね。あ、もういいみたいな。これ背中の絵とかいいかもしれない。バッチリ観光地化してますね。そうですね。すごい楽しい。うん、自転車ここまでってなってるからこれ以上は無理だね。はい。聞けばただうわ、高級18って言ってたもんね。18そういえばこれが18ですか？若いでしょ。もうちょい。こ
told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.